Nsin, mo nhos sta? Vida mo ki sta nhos? N sta ta kunpra kumida pa mi kume. Ma N ta kume la. Mosinhu, nhos ba ta partilha pamodi kel oxi N sta ta enfasi pamodi di ami N ta fla un kusa. Dja fladu ma ten kauverdianu toloasku mas Kes genti di primeru ministru ku ministru ku ki kusa di ki N ka pensaba nunka nau. Ami N ka sabe si dinheru dja toma konta kabesa o dja es ka ben di Kabu Verdi, dja es ka ben di ku ses kabesa ku tudu, es sta dudu. Pamodi ten un kusa ki N sabe, oxi nen fomi N ka ten. N fla ma N ka ten kunpra kumida, ma N ka ta kunpra kumida nau. Pamodi ami N ka sabe kuse ki Ulisses ten na kabesa, mi N ka sabe si finadu dja kanba na el. Ô e sta ta fuma droga, ô e ta da MD, ô padjinha, ô e tradu na furu pamo kela un ka sabe. É úniku kuza mi sin dja toma e konta kabesa. Ô dja toma e konta kabesa. Pamodi ami N ta fla nhos un kuza, N ta fla, N ta torna fla. Mosinhu, ami dja N flaba ma livru dja daba. A ki dinheru toma konta kabesa ku fasi maldadi na mundu a ku djou entra na beku sen saida bu ta buska morti di otu manera ma ku ta buska morti bu buska morti bo so ka bu enpu koitadu pa mi nteni netu la kau verdi nten familia la kau verdi ka bu entra boka ku genti di rusia ku genti di di ki sta na gera pamodi nen luxemburgu ki é pai mas riku di mundu sta ketu nen purtugal ki ten un monti i algen dodu ka ta pia nen fransa nen merka ago olisi kuse ke teni na kabesa. Pamodi Kau Verdianu bu ta ngana. Mas di kel otu rasa li ka wen pui algen na prubléma, ka wen si bu kre mata kabésa ô si bu kre ten prubléma, bu labanta bu panha pasaji nhu bu bai ua géra bo sô. Pamodi ka nhu ben buska prubléma li nsin pamodi mi N ten netu ki N ka konxe inda. Abo kuse ku ten aver ku géra ki sta la ki bu konxe bu sabe kel língua ki es ta papia? Tolobasku. Kau venenu bu ta ngana ta vota pa bo bu ta ganha bu ta da paru bu ta kume bu ta djobe mo ku tene kaparu di si purku aku da ku dja da kumida dja da dja da fix midju moli ago tudu algen preokupadu ki nos tolobas nos prisidenti sa ta pinta so papel di dodu. Ma tanbe dipôs ki nho ki nho bira pamodi kel-li N ta fla ta ben di nhos pamodi di nho más grandi ki nho bira nho ta mata ka ta ba kadia ta viola ka ta ba kadia pulisa ta furta ka ta ba kadia algen ta tropa ta sotedu pô na kadiera ta fika sima sta i Kabu Verdi fladu dja nho ka bende kau ken ki bende nha mai ku nha pai nau ami nau. Ken ki sta li ki bende kau verdi? Fladu mar, tera dja ka bende, mo ku fai? Fladu ku se furu ku tudu es ta bende. Ami ka na, su kreu bende tudu kusa ki ten na mundu. Ma ka yo ben tenta meti na kusa di gera pamodi kel li go nu ta pegau, nu ta nu ta pegau, nu ta pegau, nu ta xa nen ka fla pra kusa ki nu ta fasi ku bo. Pamodi si bu briga toma konta kadera ki yo ngana kauverdianu pamodi kauverdianu ta ngana ta vota na bo. Aki vota na bo ku ganha bu ta subi bu ta lati. Ami parsen dja xintidu dja kontan kuse ku ata fasi. Mosinhu oli alen di el é runhu dja skese di matu real ku kutelu saitu ku saitu ku saitu riba ku saitu baxu ku jeladu ke kal dja kese pamodi algen fladu timenti nhu ka sta ku sta fartu ta kese mo tinha fomi ago briu trankau na kadiera si kadiera sta largu dimas So ti nganha pamodi ka nhu ben ben tenta mete na kusa di gera pamodi pais ka Afrika mas pikinoti Cabo Verde Cabo Verde mas pikinoti ki nha Zé ka diabu ago olise kuse ki ten a ver ku a mete boka kel la pa nhu pa nhu staba la pa nhu ka ta fladu Cabo Verde Cabo Verdianu ma ten Cabo Verdianu runhu e la ki nhu ta dai ku garafa na kabesa pa nhu trai tolise. Pa eu ter é kuse kuse ke ten a ver kuse ke ele ten a ver ku gera la pa Rússia la pa Iraque la pa la pa quinta de pato de um cavalo é ka sa ta fuma droga sukundido pa munga sa ta txera ka tradu konta se ta da MD ka tradu konta se ta fuma pa ka tradu konta ou é tradu na furo di mas ki é fronta ku rosa ago é kre goji é fronta ku sabor é ke na problema ami ku neto ki nka konxi inda Ku ki minta ki sta la, ala ki minta duenti, duenti la nsim, ten ki ta paga strada ba pididu ajuda, kel kusa ki ta bali pena, e ka ta fasi. Ami n kre sabi go kuse ki ele ten a ver go ku kusa ki gera ki sta la pa infernu. Si bo bu kre gera, sta un munti ta bo nen tagi na Kabu Verdi, bu ka podi koi. I nen kel algen ki sta ta manxe, ta mata, ta furta, ta viola, ta faze kuza ki kre, bu ka pode pi-pu na kadia pamodi abo abo é un di kes. Ago wa ta mete boka ku gera. Nen merkanus, nen xina, xina ki é grandi, nen ke purtuges, nen Luxemburgu, nen Fransa, tudu kes irau dintu kadiera. Abo go, ki ke país li ta djudau, ago bo ta abri na kadiera. Ma mo, ma livru dja daba. Si buru ka ten kabalu ka ta kume, bo ka, nos é buru. Abo é kabalu, no nu ta fasi, no nu teneu riba la. Bu ta fa trosa gosi, nin sin dja bu kume, dja bu bebe, dja bu toma txada pa ponta go, wa ta buska go pu kauverdianu. Dja bu tenta fukadu 500 kontu, nu toma konta bo pa nu tra koka ti ki es sai. Anos nu ta frontada ku bo. Abo é nin burgonha ka ta dau pa subi na parlamentu pa pa fla di kuse ki, ku sabi ki lingua ki es ta papia. Bu sabi kuse ki bo bu ten a ver go ku ku partidu, kuse ku ten a ver ku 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 genti la Iraki, genti la Rúsia, genti la kinta di pata di un kavalu, kuse ki bo bu ten a ver si panuleru di N ka sabi merda. Ami N ka sabi si sta ta fuma, N ka sa si ku ta bebi dimas, o sa ta da na furu dimas, o e mídia ku ta puru na kopu mo na parlamentu yan sama na ke kopu d'agu yan sama nhos ta tene sukundidu pa mo gosi nin sin lingua ya da ki sa ta nsumi mas e sonhons mas grandi. Ma aki ku sa toma na kabesa. Ba leba na kes kau ki sta na moda pamodi algen aki fla algen midjor riku du mundu é panuleru. É ma kel-la ka ten nada a ver nau. Kel-la ka ten nada a ver ka algen ta da na si ta fla ke ke kre. Mas kusa di gera go nau. Kusa di gera nau. Ala kel omi ki rinkadu si rapasinhu si valor. Ma kel-la bu ka pai pa bu fla ma kusa ka ta fasedu. Pamodi debe ser di bo sta pikinoti ka tra nen pa pega pa sapa. N ka sabe. Ma ka nhu ben ka nhu tira bes. Ki punu ki punho riba la gente toloaço sta la Cabo Verde porque ami li nka vota nka fika vota pa nvota nta prefere kua kadia nton bu nhos ta mata nton pa mi mi vota pa lixo nka ta vota pamodi kusa ki wa ta fasi e ka kusa di un alguen ki bali pena sta la ku mosinho kuse u mandadu rekadu abo bu konxes ami el sabi kuse ki wa ta pensa fasi mal asin bu nos povo nu ka ta dexau Nos povu nu ka ta dexau. Djoli e ta nho njoia mo ke fasi djoli e tenta pukui pa na karu iletriku ki karu iletriku si ten un karu iletriku na Kau Verdi pa sen ma sta paradu pamodi ka ten lus na Kau Verdi ka ten lus e dja sabi si e ta tenta e tenta kume dinheru na koitadu imigranti ki u trabadja pa no familia kela ba gasta mas di 6 mil euru pa bu sta na kasa ki ba pidi ajuda na kambra e ka da pamodi e zangadu pidi ngara ordenadu ma e konxedu. N ta fla nhos é un data di lixu e kel-li na ka nada nau. Nin xintidu dja konta-m kuse ki el ta fase. Doli, ael dinheru ta ka bai ku dinheru, dinheru e gosta de más di ki ses kabesa, más di ki se família. Pamodi e ta ba finji ma e ama papia si, sama kauverdianu am kusa di fofoka, kusa di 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 morti, kusa di prublema, kusa di mata, di kornu, nu ta sta xintadu nu ta spera. Ai ama si. Dja tenta papia si pa e pidi ajuda pa e dau dinheru ma de viaji nos povu nu ka ta dexau nau si bu kre briga si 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 un kusa e tomau kanta kabesa panha avion bu bai Rusia ou bai undi ki ta brigadu bai bu briga ou matadu bu fika la nu ta interau prontu konbersa dja kaba ma kau e ntenta pui pa Kau Kau Verde nem na mapa ka sta kuse kuse djoli. So un tanki di gera ki N odja la ma grandi ki ilha di Santiagu. Ago, imajina un kusa. Ka poi ai ke 4 boka bedju ki rapaz di praia tene, di fala nho ka toma. Ke pistola ki ki rapaz tene ki ta faze boka, mo ki ta faze boka bedju fala dja more. Pamodi tagi ta mata, nho ka ta pui na kadia pamodi nho ten medu tagi. Pamodi otoridadi na Kau Verdi, a es dinheru ta papia mas altu ki tudu kusa. A es dinheru é un kusa ki es ta pui primeru lugar. Ma es skese ma pa bu atxa dinheru pa bu ten vida ku saúdi. Ami N ta atxa stranhu fladu tagi ten di ratxa-l ku. Ki ten tagi pamo ki tagi ka ta das pedra na ora ki sta na papia kes merda li. Ami nta kre sabi go kuse ki el e ten a ver nta flau djoli ami nsa ma nhu podi bo podi bai pun na kadia ma ta kustau karu go pamodi briu trankau na kadiera briu trankau na ku kuse ki bo bu ten a ver ku gera la pa Rusia i n obi Rusia ta fla na radio oji me ten risposta pa bo. Ami nu ta junta nos tudu povu, nu ta junta, nu ta pega, nu ta pui na avion, nu ta manda pa Rúsia. Kuzê ku ten a ver ku Rúsia? Abo kuse ku ten a ver kuse go kuse go bu ten skola bu sabi papia rusianu bu sabi papia ingles abo uniku kusa ku ta papia e kriolu sintadu si un sta ma nos tambe no buru di Cabo Verde na panha e pui riba la algen ta afronta na mundu gosi ni sin tudu algen preokupadu pamodi no presidenti di merda di tolobasku ordenadu pilingadu i sta ta papia na kusa ki ka ten nada a ver ku el. Abo un omi ka podi kati kati ku si tera, a ta papia ku tera ki ten. Bo sin obi oxi na radio gosi ni sin 14 mil tanki. Kabu Verdi ka ten nen un tanki. Kabu Verdi uniku kusa ki es tene e soti kumpanheru po na furu. Em ken ki ten dinheru ta mata, ta viola, ka ta ba kadia. Pamodi dinheru gosi ni sin a ta papia mas altu ki vida ku saudi. Pamodi ken ki é pobri ta móre i ta fika si. Ken ki é riku ta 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 i ta mata, ta dexa pobri bai. Má Deus ta kansa un dia. Ami N ta krê pa prizidenti, prizidenti, nhu obi nha ke konbersa ki N ta fla nho li. Má si nhu ka obi, Deus ta obi. Pa ngana-u, pa ba ku bo Rúsia, Pa da-u uma ratxa kadera pa tra-u di bakandesa. Pamodi nos nen na mapa nu ka sta. Un omi ka pode nen ku kes 4 tagi dintu praia la nsin ta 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 lomba argen ta mata viola ka ta kadia. Ta safadu te si kusa mixa ka ta ba kadia. Dja ngoi dja viola ka ta ba kadia. Ta sai di Europa ta bai ta baza koitadu ku pankada ka ta kadia. Polisia ta manxa ta furta. Es skola ki nhos ten é pa ke? Ami ta dan grasa. Ta subi na parlamentu ku rostu sima sima dabiu ta ba papia di Rúsia. Kuse ku ten a ver ku Rúsia? Bu nasi na Rúsia? Bu mudjer na Rúsia? Kuse ki Rúsia dau? Abo sua ta buska dinheru? Fladu furu sa ta da dinheru tanbe. Tudu ke dinheru ku yo ganha Ka txigau ki briu ki toma na kadera pa e ba limia nomi di Rusia na parlamentu fladu mo dja obi omi dja obi omi fla ma dipos e ta da riposta e un bomba e ta larga la Cabo Verde sa mata tudu mundu i Dios ta da ami uniku kusa ta fla nos tudu no djunta no pegal no pui na avion no lebal Rusia ti txiga la pa ba pa ba mostral ami nka sa si ata gosta di kel omi propi pamodi ko ki ten dinheru Cabo Verdeanu sempri sta metidu. Prabulema nu gosta. Omi ka tene nen dos tanki na Cabo Verde. Tropa ke ki sta ki bali dja ata mata kumpanheru pamo dja nta lembra na kes tempu bazadu kumpanheru di tiru matadu. Kel ki fika i sa ta manda pa bu po na kadera pamodi skola ki algen ki ki nhos ta pu na na tropa nhos ta pu na tropa pa ba mata nos ku no me pa ba viola nos ku no me pamodi abo nhos juiz nhos ka ten nhos ta oia so ke ki nhos kre. Amigo Cabo Verde Mas pikinoti ki un tanki ki N odja gosi na tilizional gosi ta da, Mosinhu ami nen kume N ka kume. Da ora di almosu ami N sai N anda men pa pa primeru mini primeru ministru nau N ta fla si nomi Olisi Briu trankau na ratxa-l ku sima N ta fla li nhu aguenta nhu ki buska Briu trankau na si nene di ku si wa ta da MD o wa ta da un brankinha O só ta da bu bu ganza O só ta da no furu dimas Ka no nu ka ten nada a ver Xintadu sima nu sta Ado nu ka ten nada a ver ku isu Si bo ta gosta di kel omi Ka ka limia si nomi Dexa labanta bo ten dinheru Tudu kel dinheru ku dadu Ki Luxemburgu dau Ki Purtugal dau Ki Fransa dau Undi ki bu pui É pa paga tagi pa ka matau la praia Ka bu punu na prublema di simol Ka bu punu li prublema pamodi N ta junta ku presidenti di Luxemburgo Nu ta pegau la Kau Verdi Nu ta ben ku bo nu ten pulumi na kaia li pa abo ata punu na prublema Ami sen forsa ami ta trabadja suru sta baza Ka podi nen ku ku vasina na Kabu Verdi pa da koitadu Ka podi nen ku testi pa fasi ten ki ta paga Ka podi nen ku avion ki fladu ka ten na Kabu Verdi Ka podi nen kuse ki bo ten na kuma abo ka ta prontu. Nos tudu avê nu tra no txeria, nu tra no nu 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 tra no DMD, ta sta na moda fla tudu mundu ata da gosi, ku furu ku tudu fla ata da, i nos tudu ata da ma aki nu da nu kontrola, nu kontrola karamba. Abo nhu abo ki briu kuse ki tomou na kabesa? Ten Luxemburgo ta fla país mais ku Europa, ten Portugal ki ki es ta papia faxi porque português é lingua radu, ten francês ki es gosta gente di França ki gosta di ba kasa korda, ten ten munti país tudu xintadu sima es sta. Abo go. Kuse ki ta manda kabesa bu fazedu korda? E faseu korda. Abo kuse ki palavra ki ba txiga ki bo ami so djobe bu rostu ami dan koka? Kuse ki bo bu ten a ver ku Rusia o ku Ukrania ku buru na txada ma bo ka sta pronto? Abo ata pode ken ta nerva go dintu di Europa li nsin? Djoli si dinheru e tomau kanta kabesa sta munti argen ki sta ki meste pa konpu strada. Sta un munti algen ki nhos ta ta runba kasa mo buru. Wa ta konfundi un kusa ku otu mos. N fla so un tanki ki N odja di Rúsia o di kel otu Ukrânia o karamba mas grandi ki ilha di praia. Ami go N ta fla nho un kusa go, bo ba skola go pa kusé? Bo bu sta primeru ministru so pa ganha dinheru? Gostu ma rabadilha. Ami N sta ma nos amigu na facebook, nos amigu, nos amigu bu ta oia propi. Ma kila burgonha na bu rostu. Abo kusé ku ten aver? Bo bu sabi papia kel lingua la? Bu sabi ku é dinheru ku a ta buska? Dexa di kaiera largu mos, konforta ku ke ki kauverdianu ta dau, dexa di bakandesa. E ta finji mo sinhor yo kauverdianu undi ki va dinheru sta ku morti, ku kornu, ku ku linguaradu la nu ta sta metedu. Kusa ka sta bunitu nau. Ami go ami e ta finji. E ta fase sima kantu ke ba pukui pa fladu un mos ki ba ku karu iletriku ma karu ten mutor ta karega li la Luxemburgo ki é pais mas riku ka ten mutu poku é mutu karu es ta panha pamodi kel un dja ba koi pamodi pa ka fladu ma no ka ofere nos so zangadu piringadu mufinu sima bo. Ma mas zankadu pilingadu é povu ki pui riba la. Ma N ta spera otu anu pa e kori ku bo sima sima kori ku ku katxor aki rabatau pexi di na pratu la Kau Verdi. Ka li pa li pexi avontadi. Ô pa fla nha pa fla un kusa. E tenta pui 500 kontu pamodi no na tra furu sima bo. No no na ta dinheru ta ketadu na konta sima bo. Ano no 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 es ka trabadja nau li ke pe di planta ki sta li. N ta sakudi dinheru ta kai. E ka pui 250 kontu, e ka pui 300 kontu, e ka pui 350 kontu, 500 kontu pamodi bu dinheru a ta preokupau na vez di preokupa ku bu saúdi, ku bu felisidadi, bu ta preokupa ku dinheru. Ma dinheru ki ta matau. Dja finji, mosinhu ben matuta, e finji, e ta limia nomi, mos ta rispondi. El ta pidi ajuda pa el dau dinheru, ma de viaji go ta tradu koka dintu kadera. Mo mi ki flau, mi ki flau. De viaji ta tradu koka dintu kadera, pake bo briu ki tomau na kadera. Si kre bu da bu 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 djodadu na ku ben dadu, sa sabi bu pensa ma bu ka ta mori. Mosinhu, nos tudu no ben pa no mori. Si kre bu da bu MD trankilu, ma aki ta pasau di korpu. Si kre bu da bu txerinha ta pasau di korpu. Si kre bu da bu ganza ta pasau di korpu. Ka bu ben pa no ben papia asuntu di gera, bo ka ten suju na kabesa. Bo kre bu ka ten kabesa prontu. Bo kre bu abo bo abo sabi ya toma konta kabesa. Ami N ta fla kuse ki ki problema ki no kabuverdianu tene. É fofokeru, é matador, é violador, é metidor pó di kadera. É ladron, é fofokeru, linguaradu, kubisozu i inda kaba ku ta ba mete boka ku tera más riku ki genti ki fladu ma ten 14 mil so tanki menu kes ki avion ki ta tora kabesa ta baza bomba ta mata koitadu ki ki duedu é ke mininu inosenti ki ta mori pamodi ami N ta fla go Pamodi ki gera ka ta bai so presidenti komu un presidenti ten karera mas largu kusa di pais é sima omi ku mudjer abo abo bu ta kre toma mudjer di kel otu ma ka bu skese bu ta tomadu di bo tanbe é kusa na rabata kre toma kunpanheru pa toma da pa bazofu é si si bo bu kre gera nho pu presidenti ku presidenti é dos na ringi é briga ke ti mata kunpanheru pamo ka ta puru si koitadu di tropa koitadu di ma koitadu go é di no kaverdianu. Pake nos presidenti nu tene nu ta pu na nu ta pu riba la pa tolisa pa afronta si povu so coronavirus ki fronta ka txiga e en tap en en avion ki sta la Cabo Verde bu ka pode pui pa pa labanta ki ten mutu algen ka pode pui ago nen tegi di praia bu ka pode koi nen bu furu bu ka ta pode koi ago ta papia go di tera ki ten 14 mil tanki ten mas di 10 mil ki avion ki ta tora ta Kada tora ki ta tora ta bai mas di 500 algen. Ago bo kuse ku ten na kabesa mos? Abo go so ta fuma bu kontrola mos. Nos tudu nu ta fuma. Otu ta ta fuma tabaku txeu, otu ta txera txeu, otu ta bebe txeu, otu sta ta mama obu txeu, otu sta ta dadu na furu txeu, otu sta ta kada algen kontrola. Oli si abo era ultimu algen Ki N ta spera ma ta pega nisu. Ma livru dja daba. Ma kabuverdianu aki dinheru toma-s konta kabesa. Dios da kes punu pa nu odja ma é kel ki nu ta panha nu ta pui riba kutelu, ma é kel ki nu ta rakatxa ku el nu ta volta pa el. É kel ki ta kre mata povu. Ami N tene guardadu pamodi nhos ngana-m, ladrons! Zangadu pilingadu, ma Dios mostra ma nhos é ka nada, ma nhos é só un ser umanu. Pamodi nhos sta nhos studa, ma ami N sta mo ka ten skola más di ki mi no. Bu skola é só pa bu gosta di dinheru. Pamodi N ka ta oia nada ku ba ta fase di jetu na Kau Verdi. El só ta fladu, koitadu dja rombadu kasa. Tagi dja mata algen riba porta. Omi dja da ku karu ka ba kadia. Omi dja viola kriansa sta soitu. Pulisia ta furta sta soitu. Tropa ta mete po na kadiera sta soitu. Kuse ki nu ta fase ku abo? Pa ke ku sta la go? Pa ke ku bu sta la? Ago bria tromou na ratxa kadiera, dja tomou na furu, pa ke so ke ku tra na furu ka ta txiga. Go wa ta entra go na kusta di morti, wa ta afronta nos povu. Mi N sabe ma nu ta junta no, nu ta pegau la na kasa. Pamodi bo di bo é trosa, di bo é trosa, di bo, abo go N ta kontau verdadi go. Ta fladu un kusa kiria burgonha na rostu. Pamodi ami N ka sabe. Ami N sta ma ke garafa di agu ki sta tene, ma ta tene mida la dentu. Ki fladu, N ka sabe, N ka sta la. Ami N ka ta kre sta la pamodi mi, mi N ka ta kre nhos. Mi nhos pa nho, mi ka nada. Pamodi mi nganan ki nho nganan la Kau Verdi, nho ka ta nganan mas. Pumba partidu. Mosinhu N kori tudu jeladu ramu, tudu matu real, N ba baxu karera, N ba saitu. Tras di 15 kontu E dan 500 skuru pa N kunpra korda pa mata kabesa Ma ki disidi ke dinheru dja dja fronta koi Dja es fronta koi goi esatamenti go na Iraki Na pamodi pamodi ami N ta fla Iraki Mosinhu ami omi omi fla-m ma e obi mensajen ki nos porku la Kau Verdi di oli e si fla Mi N ka ta fla si pa N oia pa N oia pa nhos oia li Ami Si N fla nha ma Uliseu é porku, é porku mê. Si N fla Uliseu gosta di dinheru, é verdadi. Si N fla pamodi gosta di nsin, kuipadu é nos pobri. U pode papia so di sima u papia li, pui na kadia, u ka sabe mas. Ma algen ta mata algen, e ka ta pui na kadia. Algen ta viola, e ka ta pui na kadia. Algen ta furta, algen ta es ka ta pui na kadia. Ma kusa ku ta papia pamodi es é mas grandi. Mas grandi é Dios. Mas grandi é Dios. Mi ta papia ku nha boka, ma ka ta dau burgonha. Ka ta dau burgonha. Ki bidu trankau na furu. Trankau na si sabi ya toma konta kabesa. Kume u beba diskoteka, kume beba u ranja mu 3, 4 mudjer, porque mi sa ma eu ten mas di 4 mudjer, ku 4 omi, ku 5 omi, mi nka sabi. Pamodi Omi dja manda-m rekadu ma e ka obi kuse ku papia. Ma e fla pa pera li sin, e ta manda dos tanki pa Kau Verdi. Ami N kre sabi undi ki ta muda pa N fla omi pa manda tanki pa la. Pamodi ki ta mora e no koitadu, e ta panha avion, ma Lixemburgu ka ta ben. Lixemburgu ka ta ben. Ka ta ben pro, si e ben e ta txan li. Agora, kuse ki ele ten a ver ku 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 henti na gera? Pe karasa pe pidi padri ku santinu, pe pidi padri ki ta kasa algen pa pa pidi pa ajuda pa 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 nu ka metedu la. Agora obriga trankai na kadia ki no nos é 400 mil algen, e ta pu ku ku algen ki é ki é milhons. Ami N ka sabi kuse ki mol la ten na kabesa. Ami N fla, N fla si kusa ta toma nho na kabesa, no nu kontrola di si modi. Dja N fla kel-li pa ba pa algen ba mostra-u pa bu manda pa N pul na kadia. Pa N sabe ma kadia sta so pa palavra, ka sta pa asasinu, ka sta pa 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 violason, ka sta pa matansia, ka sta pa korta obu, ka sta pa pankada, sta pa palavra, sta pa verdadi. Pamodi bo mi N ka mi ami N ka ta oia nada ku a ta fala ka verdadi no. Ami uniku kusa ki N ka ta ki ta sai dintu boka é so merda. Pamodi po ka fla pa faze pa konpo strada la matu ki sta mariadu, po ka fla pa ajuda kes alunu ki sta na Kau Verdi ki ka ten kondison di ba skola, po ka fla pa ajuda i jeladu ramu ki meste ajuda, ku saitu ku somada, po ka fla pa ajuda kes genti ki sa ta ronba kasa mo buru na djada. Tropa ki Ulisses tene dja ka ta ka mete ku medu po na kaiera sa ta mata ku otu e tudu anu mi sa ta mata kumpanheru so ta fla la muntu dja basa ku medu tiru so ta fla ta fla dja mata kumpanheru e po na furu bo po na furu ki tropa ki tempu ki nhos oia tropa ta pu ku medu po na furu e ben di ma grandi pamo ta pu po na furu ta torna fika la me abo kau verdi pa ke ki sta pa ke ki ten pulisia ki ten otoridadi si bu ten dinheru konpas bu ta kume es moku. Omis i mudjeris, su ten dinheru, bu ta kume ku prizidenti ku tudu, pake la Kau Verdi e dinheru sta i primeru lugar. Mi ki fla, di ki jetu ki fla, la Kau Verdi dinheru sta primeru lugar. Bu nta Kau Verdi gosi, mi nta baza koitadu di tiru, nta mata, nta da 500 kontu, nta ben nha kaminhu. Mi ki fla, mi ki fla mosinhu, la Kau Verdi ka ten lei, lei di Kau Verdi e dinheru. Mi na kaba Kau Verdi baza mina di faka, ka ben, pamodi familia ten dinheru. Nkoia omi viola kriansa, baza mina ku faka leba ospita pa mamata. Sta soi durante praia ta kume ta bebe. E ten medu algen ki ta mata algen. Ago gosi go briu tra dja toma na kadiera go gosi ya brinka go ku toru beia go. Ah nho Deus, nho pô omi pa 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 ta ngana-i pa bai ti txiga la Rúsia pa bai pa viola-i, pa lonba-i pó, pa mostra-i ma lumi, agu si ka kema-u, ka bu ka meti la, abo si panela ka di bo kusa ka ta dikubri. Ago ya ta mexi go, yo djen imajina, ganha fla ma e ta djuda, as matu ka ten strada, saitu ka ten strada ki bali, lus puru ki si u ka rabenta lu pô abri lus, ka ten lus. I ku juda ki ta dadu na Europa e pa e ba da si familia ku si amanti. I subi na palku e pa e papia so merda. Pamodi pa e papia pa e fla mosinhu nu pa juda povu. Nau pa kaba ku povu. Si ka ten migranti mesmu e ta ka ten. Pur isu gosta di dinheru. Ku gana tra pon di migranti di no di boka di ki nu tra nos familia pa e kume el. Nho ka ta oitindu ki no prizidenti é mansu, el é santu, e nu pui rasa pa el, nu bai nu rasa. Ami N ta fla kauverdianu gosta di ba kasa korda, pa nho ka ta fase kasa korda pa nho trai koka tanbe. Nho ta ba kasa korda so pa nho mata koitadu. Si kasa korda ten, nho ba kasa korda nho trai di papia ke merda ke ta papia li. E kuse ke ten aver ku gera? Bo sabe kuse ki gera? Kes tropa ki ia propô na furu ki pa gera ku furu tudu ta ati. É kel la, é ke pulísia ki furta, ki a furta, ki pegadu ku rostu na besta, é kel la ke gera ku kre? Polísia, vamos la un kusa. Kualker bes, omi ta kria burgonha na rostu. Mesmu bo é un algen, gosi tudu algen ta toka na bo, ta bai na bo. Abo ka ta fasi nada kusa bunitu. É so na tempu kampanha ki bu boka ta papia dretu. Abo meste mas mas zekinha, mas pitada pa mas pitada pa konsentra. Pamodi ka tudu kusa ki ta papiadu, ka bu ka bu puru na fronta. Imajina nu sta li Europa ta trabadja djon, sta so na trabadju. Trabadja kansadu, kansadu pa bu manda un dinheirinhu. Bu ka ta manda karu pamodi karu 500 kontu, ma tanben ku bo so fia di kel otu dia mandadu rekadu, mandadu rekadu ma i atradu. Dje gosi go bria ta moi na kadera. Pamodi é so gen omi la ki ta respondeu. N obi na rádiu ki da na rádiu latina li Luxemburgo, é mi ki fla. Nhu fla é mi ki fla, N ten gravadu na tilifoni, N ka ta pui. Ma prizidenti di Kau Verdi dja papia, ma el ta risponde. Mosinhu, kel-li N grava na tilifoni pa N manda-l. A ke risponde, Nton é ki país ku ta pidi ajuda? Ki ami N ta fala ku primeru-ministru pa tra-m tudu nha familia di Kau Verdi pa N pui li. N ta trabadja ta diskonta. Pamodi no prizidenti ka sabi ka sabi kuse ki el ta papia. No prizidenti di Kau Verdi el sta sen ki el sta dodu. Es tema ki sta dodu el sta dodu propi. Pamodi dja ngana koitadu pamodi no kauverdianu anos é so lingua na linguara ki no sabi. So papia na vida di algen ki no sabi. É so maltrata kumenheru ki no sabi. É so tenta toma kumenheru mudjer. É so tenta straga kumenheru trabadju. É so tenta kaba ku algen ku se nogosiu. É so tenta é so maldadi. É fakadas é maldadi. Ago ma anos é anos é mufinu. Nos é mufinu ki sta li. Kau, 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 kau verde avião. Nem, nem, nem que que tá conduzir avião ka tem. Kau verde tem só, só linguarado. Só assassino. Só ladrão. Ladrão esse é aquele mais grande lá que é ladrão. Zangado, pilingado, ordenado, ovo de lente. Um homem inflado, livro que dá. Um homem inflado, alguém manda mensagem inflado, mostra para não ler. Não nunca tem nada a ver. Nen el é mori, pamodi no kusa ki nu ten aver ku gera la Iraki, nen Luxemburgo é país más riku ten, nen Inglatera nau, nen Alemanha nau, nen Suísa nau. Ago buru di Olisi ko ka ten txutxu. Olisi pa nu da un kusa, bo ta buska pa N ba Kabu Verdi pa nu arrebenta kunpanheru. Pamodi mi N sta palavra. Ta poi algen na kadia más di ki esa ki bo mata algen, más di ki bo sapa algen obu, más di ki bo furta, más di ki bo viola. Pamodi mi N ta kobau, pamodi bu ka bali nada, pamodi abo bu tenta so na kaminhu, so na beku sen saida. Abo kuse ki bo bu ten aver ku genti na ta briga la pa infernu? Si bo é Satanás sima es, bai la undi es sta, bai infernu, dixanu ketu. Paura, ami, ami, ami N da di kes tenpu ki nho ka da nha 15 kontu, timenti ku ka da nha 15 kontu, N ta kobau so fedi. Abo ta meste omi pa violau, pa kumeu, pa kum, pa dau ku zeka diabu, pa pu, pa po, pa toma ta ku subi riba pa ku subi na parlamentu ku ta papia. Pensa antis di papia. Ka bu fla nta koitadu, no nu ka podi manda un bidon pamodi nu ten ki ta paga. Ma Xina ku purtuges ta txiga ta entra. Fla yo li, Kabu Verdi fla yo ka bende. Yo ka bende. Fladu ku mar ku tudu. Kasa so es ta pega na koitadu es ta toma es ta romba mosinha kusa tristi pa konta ago obriga tra un na, na se nene di ku pe a meti go na kusa di gera ave maria mosinho n odja na tilivizon mosinho n odja avion ta da bira ku bomba lumi di toma txada undi ke pe larga ke bomba la e pe pe lanka oi dentu furu e so kela ki n ta pidi omi fla na radiu n obi gosi li propi Ma Kabu Verdi ma dja papia, ma dipos. Mi ta da risposta. Ami dja manda omi mensajen, N fla omi, Xintar si mostra. Txomal, bu fla ma bu ten dinheru, pamodi so fla ma bu ten dinheru, ku furu ku tudu e ta da pamodi e dinheru ta mata si vida. E ta dadu ajuda na Luxemburgo é país ki ta da ajuda, ta da milhons pa ajuda, dadu kumi, barku di kumida, pa bindi. Pamodi di undi ki es ta pui dinheru? A ken mori ka sta ku el. Es pensa ki a ken mori na otu na otu na otu jerason, a ki nu mori. Abo ka ta mori, bu ka ta ba seu, mos. Abo é infernu diretu, nen na kaxon bu ka ta txadu. Pamodi kusa ku a ta fla la, ku a ta fasi la, konpra. Xintadu sima bu sta, di ki jetu? Verdadi pa fla, bu sta pa zangadu, pilingadu. Dja u fasi, dja kontisi nta Kau Verde, ta ngana Kau Verde, ma Kau Verdianu é so linguaradu pa perdor. Es é kusa ki bali nu ka ta fasi. Pamodi na Europa ka ten nada di Kau Verdianu, no no ka ta konsigi nen un sala pamodi no ka bali. Ma no presidenti, no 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 primeru ministru ku rotu sima labada furu. Nau kuse ki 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 konbersu ki bai ti txiga la, ki ti txiga la pa papia. Mos djoli. Xa N ba trabadja pa N ka perde trabadju, si N perde trabadju N ta pasa la Kau Verde, N ta bai, N ta bai, N ta mata kunpanheru, N ta viola-u la Kau Verde. Mi ki fla. Ma Ulisses, ma N fla kusa, kuatxa rabega. N ka rapende pamodi N ka oba nau. Ma é verdadi ki N fla. Pul na kadia. Pul na, aki ma Kau Verde pul na kadia. Pamodi N fla verdadi, N zangadu, piringadu, kusa ki N fla é so verdadi. Bo kuse ku ten aver ku Iraki? Kuse ku ten aver ku Rúsia? Kuse ku ten aver ku ke país la? Bo, abo, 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 bu ten algun dukumentu di, di algun país? Bu sabe papia ingles? Bu sabe papia Marokanu, bu sabe kel lingua la? Dexa di otrevimentu mos. Dexa di otrevimentu ku kau kau di tamba panela, di tamba so panela kauverdianu, ku di tamba panela di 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 kel rasa marunhu la. Es ta pu bomba. Bu ka oia bomba, bu ka oia mori 14 mil algen onti. Bu ka ta oia. Bu kre ano no ka txega 14 mil. Bu kre mata kel koitadu algen ki sta la kauverdianu asin, so sufri di fomi ku kau mariadu, ku ta algen pa no pa na panha karu pa na somada, ten ki ta ku pe ti pingu txeu pamodi no presidenti ka pudi nen kunpra un strada ku ta pagadu 200 skuru pur dia. Kuse ku ten aver? Oli si pe nha live pro pamodi pa non timenti kala nha 15 kuntu nta kobal nha 15 kuntu 14 kuntu 500 pamodi dan so 500 skuru ba kumpra kola mata kabesa ma Dios mostra ma mi é mas poderoso mi é mas poderoso é bum ben Europa através di nha oba fladu pa bo nen nen bu ka ta kume ki fladu nka sabe ki fladu pamodi gosi tudu kusa ta sabidu. Ami si kriatura binha di te fala, fla ben Luxemburgo, pe txoma-m konta. N ta kontra ku el, N ta viola, N ta mostra-l ma el ka ta brinka. Ka bu entra na asuntu. Nho vó dja pega-m propi, ka bu entra na asuntu. Ka un omi ta risponde, nu ta djunta nos tudu, nu ta, nu ta, nu ta, nu ta fla pa pega-u, pa ba ku bo, pa da-u un manekua bo. Ka bu ben punu na prubléma. Dja N fla, Mosinhu, N ka ten trabadja, N ten kuridu ku el pa N gosi ora el. Ai, ora, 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 sta na ora, sta na ora. Dja N fla nhos, Mosinhu, nho pode ta kebra ti txeu na Ulisses. Ulisses, kau verde dja bu bende sima sta. Koitadu, dja bu ka bende moku, dja bu ka toma kasa, bu ta bende otu. Ma kusa di gera ka nho ben ku el nau. Disi mola, verdadi pa fla, un bia pa mi nha xintadu dja N sta mansu, rostu sima Zekinha.